Khangazana, ikathālila, ikathā atam samphang khangasakwui vang, Prof Vareli masotla ningshila midalei, church wui kathānabinglila ningshi kachungkha phongshokdalei. Rāzanghaiya ojā ngarābing, khararnaobing, ngasotnaobing, nathumli iwui ringkaphā salam midalei. Tangkhulnaobingwui ngachailila ara personalities, differences kathā, perspective ngatei khangarok kathā hili respect sākhangarok hi leidalei yang. Chi khamathānei da shānkhuiya. Chiwui vang eina khangazan kachungkha leisālala, tui matui ngateisālala, ara ngateisālala, nathumwui mangāli ninghaklāk eina nganingdalei. Shenglāk eina matuishap khavai, kala nganākhui thei khavai, nganākhuishap khavai, nathumnala text hi yangmamanlaga, ngarumsangmilu, ngachansangmilu, laga ithum arui atam hitharan sokhami atam ngasā khavai seihā sāsa yang, hunnakha seihā sāsa. Kharing kathara kasā Akhava Varivara, nawui hanphutpam, kathara hanphutpam hili nawui kharinga tui matuikida nganingdalei. Nana sāvaimida ithumli matuimilu, Manglā Katharawui otsak china ithumli, tharkhami china ithumli sokhami atam ngasāngasakmilu, nganākhuikida khalei ithum saikorawui tungli, arui atam hitharan nawui sokhami podalei, saikora hi Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasānei. Amen. Amen. Varivarana somida, tamkhui sukhuida, mathālāk eina, shenglāk eina pāshokmi kahai chiwui vang, Ijevarlila ningshi phongshokdalei. Varivarawui ningyāng khaung mirin chi ngasāranu. Pāshok kahai chithi hi kuplāk shenglāk eina, maisā eina, matamchithei, mahāngchitheirarmara, kha ili thāda kasat khami akha khani chi share sāmara, nathumnala text yangmamanlaga, hili pheisin sālaga matuiki kajina, chi yangmamanlaga thāda ngarumsangmamanmilu yang. Text hi mayangchaoranglaga thāda ili kasat khami questions akha khani share sāga. TBCB, Tangkhul Baptist Church, Bangalore, chi khaleoda nawui ningli khi rāzangkhala? Ina nana ningkachāng church chi ngasāda leika, kaji chila thāda, kahaoda khalei, ningchāngda khalei church kathā ngasāda leila, kaji chila thāda question sāngasakngaiya. City churches bing ngachaili, example yang, city churches wui ngachaili, nali kapanglu, church akha kapangkhuilu jisāni kaja, Tangkhul Baptist Church hi makapangkhuisānikhala, yang. Kahaoda khalei, ningchānglākda khalei, thāda laa sālala mathāmei, lummei. Bible tui nganālala, Bible tui pamlala, thozing eina michā kashap church. Any event, activities khuikakā chitharanlila, thāda mashit manomei, ringphāmei kaji church, chikathā church mangasāli, yang, ishi Tangkhul Baptist Church hi. Yangvālaga katei churches li ngasānvālaga, yangvālaga, kapang yanglu jisi kaja, ishiwui church hi nawui list li mazangsāra kaji chi thāda ngahān thāda machuk ngasakngai. Nawui iwui saruk kayākha zangda lei. Kahaoda khalei church, ningchāngda khalei church, ungshok khavai, ngasā ngasak khavai chili ini khaniwui contribution kayākha leida lei, kayākha saruk khuida lei, yang. Ithumna church chili active sālāk eina involve sāsālapai, masāsālapai. Contribution hiva, chiwui impact chiva, members akha sāda yang, chiwui chiva leida khaleina kaji hi ithum katongana mayāsāra. Kakāpa chiwui positive impact, makakāpa chiwui negative impact chiva, Tangkhul church chiliva, ishiwui Tangkhul Baptist Church chiliva leida khaleina yang. Chieina, thāda ini khaniwui sākathei, vākathei, ini khaniwui kashap saruk kayākha church chili involve sālaga, ini khanina ningchāngda khalei, kahaoda khalei, church ngasākhavai, ini khanina contribution kayākha mida leikhala kaji chi thāda text chi machāchaoranglaga, thāda machuk ngasakngai jina. Paulna house arrest, phātopli pamda leilakha Philemon, Colossaeli khalei Philemon, kathānna akhali chithi kakapiwui maramna. Kharewui atamliva church hi hithāda maleisāmada Philemon shimshimli sāsāida ithum sāser yang. Chi Colossewui church chi Philemonwui shimli sāsāida hānga. A hi ithumna history teomeikha kapā atam chitharan kashāngla kashāng akha ngasā, mibingnala theikhami mi akha ngasāsāida hānga. Paulwui letter hili, Philemonwui khamathā kachungkha zangda lei. Verse 2 li, verse 4 li khayang chitharan, iwui seihā kasā kachivali nali phaningungchinga, kala Vareli ningkashi michinga, jida yang. Ithum ngachaili mi akhawui khamathā chiwui vang, kaphā chiwui vang, ithum kayākhana Varivarali ningkashi mida leikhala kaji chila question sāngasakngai. Ithumva mi kaphā chiwui vang ithum mang ringphā papam, ithum mang ringphā thuihaowa yang. Kha ithum mang ringkaphā maningla Varivaralila ningkashi khami chi ithum kayākhana practice sāsānikhala kaji chila thāda question sāngai jina. Text chi pāmamānlaga thāda question sāmamānlaga thāda ithum teomeikha yangrumsa. Paul thāda miwui kaphā theilaga Varivarali ningshi. Kala ningkashi khami chiwui maram sāda Philemonwui khamathā china Paulli ningshi ngasaka, yang, one way, yang. Chithāda nawui, iwui vang eina, nawui vang eina, iwui vang eina, mi kayākhana Varivarali ningkashi misānikhala kaji hila thāda question sāngasakngai. Ishāvāli ina, cho i akhama matuira kho da hāng jina, ishāvāli yang, cha, oh, hāda a hi thuklāk eina ho, hāda khakshi kaye, ana thei, ishāvāna thei, i tui mamatuitheimana kaji yang, chieina awui khakshi chi chotlāk eina thāda khakshi khui yang, oh, hā nana matuili kajila da, thāda chiwui mong eina khakshi khui, thāda khakshi khui yang chi ili thāda ringphāla ringphāda leira. Chikha naomayarana matuiki da sā, matuiki sāhaoda. Kha mamatuithei kaji, mamatui kathei chili yangvālaga, thāda malung katung yang, laga ningkachot chila zangda leira. Thāda kaphā kachungkha leisālapai. Chakshi makathem chi thāda chiwui vang eina ithum khanang thuikahai pa chi mangasālaga kaphā khamathā chi yanglaga Varivarali ningkashi mi kathei hila ithum hotnā phalungrali kaji hithāda ili tamkhui ngasaka. Iwui seihā kasā kachivali nali phaningungchinga, kala Vareli ningkashi michinga, jida leida. Kaja maramva Proho Jishuli nawui shitkasang, Philemon nawui shitkasang, kala nawui mibingli, church members bingli nawui leikashi pao ina sāda, Paul ina sāda Varivarali ningshi, da verse 4 and 5 li kapihaida lei yang. Mi akhali mi akhawui khamathā china Varivarali ningshi ngasakda leiakha, chi Khristali kazangwui azak akha, kala aman saklāk kahai akhana da theikhui yang. Ithumwui ngachailila chikathā leikap sāra, chungmeida leikhavai, Paulna kahāng thāda chungmeida leikhavai, thukmeida theikhavai, chi hotkhanā chi ithum practice sāsa. Verse 6 li khayang chitharan, shitkasangabing thāda nali ot sākhangarum hina Khristali ringrumda sokhami samphangda khalei chi thukmeida theikhuipaira kaji hi iwui seihā kasāna jida lei. Khristali kazangwui ringkhalumwui sokhami chi thukmeida theikhuipaira da hāngda lei. Paulwui kakahao chi Khristawuili ringkharumwui sokhami chi Paulna kahaoda chithi hi kapi khavāna. Onesimus yonhaira, leiman zangda lei, rao sāsālaga Philemonwui eina yamthuihailaga latungrāluida lei da chihokhaungna, ali pheomilaga accept sāmi khavai kapikhaungna yang. Chili Paulna ringkharumwui sokhami chi thukmeida theikhavai kajiwui intention eina kakapi chithina yang. Ithumwui ngachaili sokhami khangasā kala hi sokhamina da sānkakhui hila ithumwui mirinli ngayao khayang chitharan ngateingarok sersāra. Philemonwui shitkasang kala Philemonwui leikashi chi Paulwui vang kala mibingwui vang, matailāk eina Onesimuswui vang sokhami ngasāya. Laga verse 7 li khayang chitharan, nawui leikashi china ili tarākha khamathān kala kakatom miya, kaja shitkasangbing saikorali nana ning ringphā ngasakhaowa, jiya. Chieina Philemon hi Paulwui vang, kala Onesimuswui vang, kala mibingwui vang sokhami ngasā. Paul hi Philemonwui vang, kala Onesimuswui vangla sokhami ngasā. Hi, laga Onesimus hi, Onesimusla Philemonwui vangla, Paulwui vangla sokhami khangasā. Khristawui alungli paokaphā samphangkahai mibing chi, Khristawui lungli kharing chitharan, akha eina akha sokhami ngasā papamei kaji kasāna. Onesimusna Philemonwui eina yamngathumhailaga, yonhailaga, leiman zanghailaga kathāda Philemonli, Philemonwui vang sokhami ngasāpaira khala dala ithum question sāpai. Paulwui through eina, Paulwui preaching manga eina Onesimus hi ngacheiluishithailaga Phadopli ot sākhangarum ma akha ngasākahaina da hānga yang. Verse 10 eina 11 li Onesimuswui maramli Paulna kakapi. Khristawui lungli inaomayara ngasākahai Onesimus. Verse 11 li khayang chitharan, khareli nawui vang makanāsāmana, kha ara nawui vangla, iwui vangla kanai da Paulna Onesimuswui ngacheikahaiwui mirinli teomeikha kapihaida lei. Laga hankaung chitharan accept sāmilu kajiwui tuipam chi 16 eina 17 li hithāda kapihaida lei. Ara a hi raona jilala raoli mataimeikharda Khristawui lungli leikashi chinaongarā akha sāhaira. Iwui vanga a hi aman saklāka, kala Prohowui lungli rao kala chinaongarā akha sāda a hi nawui vang aman kayākha sakmataira khala, chiwui vang eina ili, Paul ili nawui ot sākhangarumma akhana da phaningakha, ili nana samphangkhuiki kaji thāda ali samphangkhuimilu da. Chithi hili pheokhamiwui maramli, chamna khangarok, pheomi khangarok hina chongmeiya kajiwui message chi sokhamina da, Varivarāwui, Khristawui alungli ringkharumli china chongmeiya kajiwui message kakapi kasāna yang. Tandi khami, Philemonna Roman sorkarwui ain singlaga Philemonli punishment mipai. Rao akha sālaga yamkathumkahaiwui vang. Laga leimanla zangda lei jida lei. Chiwui vang ana athutla khuipai yang. Paulwui chithi hili tandi khamili or athut kakhuili pheokhamina chungmeida kakapi kasāna. Aruihon ishiwui context li khayang chitharan Manipur shong rai sāda lei. Shimkhur khanangda khalei, achon thangchangla social media li shanao mati, naongarā kathum, shanao mathum, naongarā kathum athumli sāda thāwui kajiwui ngayaoda lei yang. Wuk khananglāka, shimkhur chinaongarābing china pheokhamiwui maramli sāsi kaja, thāda, chi shitsangkapai makhaning sāshapki kaji, thāda maphaningsangrarki kaji yang, pheomihaolu athumli khayon sāhaisālala athumli mibing chili pheomihaoshinei kaji hi saklāk kaji yang. Ishiwui Tangkhulbinglila, ithum Tangkhulnaobing, ara, ai sāchitheihaosa, ara yang kathāda pheomishonpaira khala, ithumli chi pathaira. Sāchitheihaosa, yang chikathāla hāngkapamla leida lei yang. Ara alungvak chiakha nongmei singhaora, athumla ithumli chi pathaira, khayā mashithura, kajiwuila shokda lei. Hithāda leida khalei environment hili pheokhamina chungmeiya kajiwui message matuikida kasaka ngasai. Kha shitkasangabing kala Khristawui lungli kharing atam chitharan, hiva thāda Khristali yanglaga hiva possible na kajiwui message thāda ina machukkhuiya, ili machukkhui khangasak hiva. Khayonna pa hi maleisā chiakha pheokhami hila maleisāki jihaida, yang. Adam eina Eve na morei masāsai chiakha, Jishu Khristana krush tungli mathila, marāthisāki jihaida. Laga awui leikashi chila, ithumwui morei hi ithumna phap matāsā chiakha, moreiwui zakkashi chi hiyākha zakkashi kho kaji chi ithumna matheisā chiakha, Jishu Khristawui leikashi chila kashunglāk eina matheisāki jihaida, da thāda machukngasaka. Chieina thāda ili kasat khami chiva Tangkhulnaobing, yang, Tangkhulnaobing jihaosa ara, or ili, or nali, pheomi fulu kaji maida, yang, pheokhami pa hina chungmeiya ji maida, maningsi chiakha, shanao kathum thida khalei, naongarā kathum thida khalei, chili chungmeikharda thipai, yang, chili zakshimeikharda shokpai, mapheomingarokakha kajiwui message la chitheida khalei maida da ili thāda kasatmiya. Zakkashi shokda khalei chili mapheomingarokakha zakshimeihaoki kaji thāda, zakshimeihaipai, chieina pheokhami pa china machungmei mala china chungmeiya, Jishu Khristali ringkharum chitharan pheomi khangarok, chamna khangarok china chungmeiya kajiwui message ka da ili thāda kasat khami hi thāda share sāngaina yang. Mai shokda khalei shimkhur chiwui vang kasak khangasāra. Khanangda khaleiwui vang, khanangda khalei shimkhur chiwui vang pheomikida kasak khangasāra. Marākashoka ithumliva pheomihaoshinei kaji pa chi paimida khalei thai. Kha kachangkhat ithumna Khristawuili zangda, pheokhami pa china chungmeiya kaji hi thāda, maning chungmeiya kaji yang, maningakha chili zakshi khamei chi rāpaishinei kaji message hi thāda hāngrāda khalei maida, ithumli hāngda khalei maida, ithumli sākhuingasakngaida khalei maida da ithāda ili kasatmiya. Paulna hāngda khalei, na, sai, Philemon nawuili khamathā kachungkha leida leiya, nawui shitkasang, nawui mibingli leishi khami chi mathānaiya, Varivarali ningshinaiya. Kha Onesimus lila, kha ringkalumwui sokhami chi, verse 6 li, chi thukmeida theipaira, kathāda Onesimus li yonkahai pa, nawui raona yonhaisālala, leiman zangsālala, nana pheokhami atam chitharan, chi ringkalumwui sokhami chi thukmeida theipaiki jihaida, kajiwui thāda message na yang, chiwui chi thukmeida theipaira kajiwui message na da, thāda pākakhui samphang yang, chieina Onesimus hi, Onesimus wui past history hi Varivarali kazang chitharan, Varivarali latkhaung chitharan, Onesimus, Philemon wui vangla, Paul wui vangla, sokhami ngasā kahaina yang. Paulna Onesimusli chihounglaga Philemonli kala awui members bingli pheokhami, chamna khangarok hina chungmeiya kajiwui message chi Philemonwui, Onesimuswui through eina kapikhaung ngasai yang, chi Paulwui vang indirect eina sokhami ngasā kajina. Kala Onesimus hi Philemonwui vang kathāda sokhami ngasākhala jiakha, ringkhalumwui sokhami, kala Khristawui lungli ringkhalumwui sokhami chi thukmeida theingasaka yang. Theikhui kapaiwui opportunity chi Philemonlila chi samphang ngasaka. For example, ithumli khanang, ithumli kakazā, iva marakhali thāda, example sāda iwui experience lila marakhali, makazālāka, makazālākla kazā thang hon khi ari shaini khala makathei yang. Kha kazāpa chiva ari chi, ai hi kazākha hi ari shaikaphai kaji chi theiwo. Chithākhameina kachot kachāngpa china hithākha phāya, khāngtheiya kajiwui experience thāda. Chikathāwui maong eina thādala, Philemonna pheokhami atam chitharan, awui members bingwui vangla sokhami chi chungmeida theikhuipai ngasaka yang. Text hiliva mazangthura kha Onesimus hi naoda, after thāda hiwui khararchanwui thili Onesimus hi Timothyna yangsangda, yangsang kasā Ephesuswui church chiwui yangsangmei sāthuihaowa da pākhui samphanga. Philemonna mapheomisāsi kaja, Paulna chithi makapiungsāsi kaja, Onesimus hi church wui leaders akha mangasāsāki jihaida. Yang Philemonna Onesimusli pheomida accept sākhami chiwui vang members bingnala theilaga church akhawui leaders kasā chili ningyāng khaung chi, chiwui sokhami chi thukmeida theingasaka kaji chi ithum hithāda sākhi sāda lei yang. Chieina thāda ithumwui past history lila, mi kachungkhana ithumwui past history li regret sā kasāla leipapama yang. Kha past history chili Jishu Khristawuili kazang chitharan chipchila sokhami ngasāthuihaowa yang. Onesimuswui khayon chi, Onesimuswui khayon maleisāsi kaja Philemonna pheokhamiwui chi ana masāsāmara. Paulnala pheokhamiwui maramli Philemonli makapisāmara. Thākhameina Paulnala pheokhami chamna khangarokwui maramli kapivā. Onesimusnala pheokhamiwui experience sākhui. Kala Philemonnala Onesimusli pheomida chiwui sokhami chi samphangkhui. Yang, chithākhameina ithumwui ngachailila, ithumla, ithumwui history, past history chaksilāk sālala, Khristali latkhaung chitharan, Khristali kazang chitharan, chi Jishu Khristawui mangā eina kaphā onthuihaipai yang. Chieina ithum Khristawui alungli zanglaga akha eina akha sokhami khangasā kaji chi ithum hotnāsersa kaji hi thāda hāngchiphunngaiya. Laga athang khangahān thāda, chithāda akha eina akha sokhami ngasāda leiakha, ina nawui sokhami ngasāda leiakha, kala nana iwui sokhami ngasāda leiakha, kala ithumwui kaphā china Varivarāli akha eina akhana, ithumwui kaphā china Varivarāli ningkashi mingarumda leiakha, Tangkhul Baptist Church hi ithumna ningchāngda khalei, yang ithumna kakahao, lumlāk kahai, mashitlāk kahai, leishi manolāk kahai church fellowship chi ngasāki, khangasā chili steps akha khuipaira kaji iwui shitkasangna yang. Chithāda sāda ithum Philemon thāda, Paulna Philemon eina Onesimuswui sokhami kasā thāda, Philemonna Onesimus eina Paulwui sokhami kasā thāda, Kala Onesimusna Philemon eina Paulwui sokhami ngasā khangasak athumna sokhami khangasā thāda ithum akha eina akha Khristawui lungli, Khristawui mai yanglaga, akha eina akha sokhami ngasālaga, ithumwui church hi lummei ngasaksa kaji hi suilāk eina hāngngaina. Varivarana somida kala ithumwui mirin, ithumna kāda khalei, ithumwui fellowship, ithumwui church hi ningyāng khaung chila ngasāranu, malingla malingmeiranu, ningshilāk haira, Varivarana somiranu.